Kalau joget yang pas. Wah, iya. Selamat malam. Kekuatan. Wah, kurang seru kayaknya ya. Ya, ulang. Kekuatan. Itu dia. Saya kira mau ngomong ngedehem doang. Ya. Mau bicara. Oh iya. Langsung aja. Pembuka dulu, pembuka baru penutup, begitu. Pembukanya begini. Begitu. Oh, penutupnya? Gabruk. Mohon izin abang-abang semuanya yang beta cintai dan beta hormati. Saya Beta, penjaga langit Nusantara. Ya, begitu ngomongnya ya. Saya juga. Silakan. Mohon izin abang-abang dan pokok-pokok yang saya cintai. Yang jelas, yang Ya jelas. jelas, saya juga jelas. Saya Michael Ngademin. Saya prajurit Lakespra Saryanto. Oh, jelas. Mohon izin. Izin mau kemana, Dek? Ya, motor saya. Lah saya mau ngomong. Oh iya, silakan. Selamat malam. Malam. Nama saya Rudi. Saya kalau dipanggil nengok. Kalau dipanggil, Nengok. kalau nggak nengok, Berarti saya dikunci setang. kayak sepeda. Saya ini sudah dianggap adik sama Kepala Dinas Kesehatan Angkatan Udara. Bapak Marsikal Pertama TNI, Dr. Didik Kestito. Dianggap adik saya. Sudah dianggap adik. Dianggap adik. Maksudnya? Tadi siang saya ketemu Pak Didik. Iya. Pak Didik, selamat siang. Siang? Adik siapa ya? Ya. Aduh, antibiotik itu kegeeran. Iya. Kalau Pak Didik sama saya itu ada ikatan. Pak Loh. Didik? Sama saya ada ikatan. Serius kamu? Lah sih nggak percaya. Contohnya gimana? Maksudnya Ikatan. gimana ikatan? Ada ikatan saya sama Pak Didik. Oh, Pak Didik? Iya. Maksudnya? Pak Didik masuk kantor pagi-pagi, Eh? saya udah diikat. Ini kalian berdua terlalu gegabah. Oh. Sombong. Tuh, sombong. Lihat Beta. Beta dengan Abang Didik. Beta punya abang. Iya. Itu sudah seperti keluarga. Oh, lo yang bener. Beta anggap keluarga. Beta dianggap keluarga. Kemarin Beta pulang kemalaman. Langsung ke rumah beliau. Terus? Jam 12. Terus? Beta ketuk pintu. Beliau langsung keluar. Beta bilang, selamat malam Bapak. Iya. Beliau langsung jawab. Apa? Keluarga. Keluarga. Itu bukan dianggap keluarga. Beta diusir. Keluar enggak? Keluar enggak? Gitu, bukan keluarga. Bukan dianggap keluarga, diusir lagian malam-malam ke rumah orang, nggak tahu diri. Iya loh, Enggak keluarga aja bukan sih. keluarga. Keluarga. Get out. Kedekatan Ya. lah, kedekatan. Lakespra, Lakespra. Ya. Saryanto. Betul. Siap menjaga persiapan fisik dan mental para penjaga langit Nusantara. Hey, Hebat. itu baru keren. Guna menunjang tugas TNI Angkatan Udara. Betul. Tahu motonya? Tahu yang gini? Cek. Itu foto. Itu selfie, selfie. Moto maksudnya? Motonya. Oh ya, moto daripada Ya. Lakespra adalah Keep them flying. Flying. Keep them flying. Wah, Tahu artinya? menjaga mereka terbang. Oh, kurang lebih seperti itulah. Tetap mengudara. Tetap mengudara. Iya. Ini biar saudara Rudi dan saudara Ngademin tahu ya. Ini Iya. Beta kasih pengetahuan buat kalian berdua. Iya, boleh. Adik-adik saya. Iya. Ya. Bahwa namanya prajurit TNI Angkatan Udara, khususnya Lakespra Saryanto, itu memiliki proses sistem kerja. Ya, menggunakan 3K. Wah, 3K. 3K. Biar kalian tahu, K pertama. kesehatan kerja adalah prioritas. Sehat, fresh, Benar. K kedua. keselamatan kerja. Sehingga proses penerbangan di udara maksimal dan sempurna. Hebat loh dia nih. K ketiga. Kecil-kecil nanya terus. Makanya kalau disuruh sekolah, disuruh sekolah ngalah pohon jambu. Jadi kalau menurut saya yang tadi dibilang oleh Beta ada 3K. Iya. Tapi menurut saya Lakespra Saryanto itu dalam memberikan pekerjaan pelayanan jasa kesehatan kepada seluruhnya itu menggunakan 5 huruf. 5 huruf? A, B, C, D, dan E. A, B, C, D. Iya. A-nya itu adalah General Medical Check Up. Oh. Kesehatan secara Secara menyeluruh. menyeluruh. Iya. B-nya itu adalah pendidikan
khusus Oh, pendidikan khusus. atau kursus kesehatan penerbangan. Oh, lengkap ya. Lengkap. Difasilitasi. Fasilitasi semua. Yang C itu adalah training. Oh, training. Training yang C. Yang D dan E belum berubah. Ya harus disebutin dan E Iya, berubahnya ini juga apa? pengetahuan masyarakat awam. Udah Jelasin dong. tahu, D-nya tahu? Konsultasi. E-nya Fasilitas. sampai sekarang belum berubah. Itu. Iya ya. Itu. Iya. Jadi gini nih, General Medical Check Up, Hah? ya kan? Iya. Lakepsa Saryanto. Lakespra. Itu pelanggan, Mm-mm. ya kan? Lebih mudah Iya. dan lebih cepat mendapatkan hasil pemeriksa kesehatan Oh. karena ditangani oleh dokter spesialis Spesialis. dan spesialis Iya, spesialis bukan Spesialis. spesialis. Itu ngomongnya spesialis. spesialis Spesialis. spesialis dan laboratorium yang lengkap. Hebat ya. Hebat. GMC juga klinik kesiapan klinik. Klinik ya. Klinik penyakit dalam. Wah, ini penting nih. Seberapa dalam? Ratusan Nggak begitu juga. penyakit dalam. Ya. Hati, Hati. penyakit liver, Iya. klinik jantung, klinik mata. Nah ini penerbang mata harus jelas. Loh. Oh, jelas dong. Harus Lantang mata harus terang. lantang mata. Iya. Terang benderang. Itu kalau mau jadi penerbang. Iya dong. Coba kamu Apa? mau jadi penerbang. Mau dong. Mata kamu cuma saya tahu. Nih, lihat tuh. Lo bukan lihat itu, Apa, saya mau apa? tes. Ayo. Lihat sepatu, Ini kelihatan. celana, Ini dong. baju, Ini. kuping. Ngelihat bukan nengok. Lihat kupingnya enggak aja ngelihatnya dong. Seperti ini dong. Contoh beta. Coba. Lihat sepatu, Siap, batu. celana, Celana. baju, Siap. kuping. Nih. Tuh. Nih. Ini lihat nih. Lihat. Ini lihat nih lagi gua angkek tuh. Kan kalau yang sepatu sendiri, Iya. celana sendiri. Nah. Masuk kuping-kuping orang lain. Lo selain fisik, mental, Ini. kepintaran IQ harus bermain. Cepat tanggap, cepat bisa berimprovisasi. Oke. Itu. Saya improv. Loh, Bisa. coba. Oh, bisa kalau Lihat gitu. sepatu. Ini kelihatan. Celana, Kelihatan, Pak. baju, Kelihatan. gigi. Pak. Tuh, kelihatan. Itu mah ngaca. Kelihatan. Yang penting improv. Ya, itu penyakit tadi mata. Ya. Ada lagi klinik rupa-rupa. Rupa-rupa apa? Yang ini sini. Paru-paru. Penyakit paru-paru. Klinik paru-paru. Jadi penerbang itu nggak boleh botak-botak. Suka gemas kalau dia yang ngomong. Pak, yang namanya itu bukan botak-botak. Apa? Asma. Batuk-batuk. Batuk. Ya batuk-batuk. Penerbang nggak boleh batuk-batuk. Nah. Bayangkan penerbang dia menerbangin Terbang. pesawat tempur. Batuk-batuk di atas. Lah, gini pesawat. Nanti ada yang bilang, batuk Pak Haji. Iya betul Ya ya. kan? Dan juga ada klinik THT. THT itu telinga, Ya. hidung, telinga. Telinga, hidung, tenggorokan. Ya. Ini harus jelas. Apa yang nggak dengar itu? Tuli. Tuli. Jelas Penerbang harus pendengaran. jelas. Clear. Clear. Contoh. Kuda. Kuda. Jelas. Cakep. Ke sini, Pak. Oh iya. Sini. Coba Anda. Ya begitu mah gampang. Ah, coba dulu. Kuda. Kuda, Kucing. kucing. Kok nggak sama? Kuping aja nggak kompak. Nggak sinkron. Ini gagal. Mau jadi penerbang. Mau dibilang Di tentara. angkatan udara nggak mungkin bisa. Maaf dulu, saya salahnya di mana? Loh. Orang bener kok. Anda buka telinga Enggak dong. nih contoh nih. Kuda. Kuda. Pas. Jelas. Ya jelas saya juga Masuk. dengar. Sinkron. Kuda. Kuda, Kucing. kucing. Nggak kompak. Nggak lulus, sudah deh, jangan. Nggak masuk. Saya angkat tes itu mau nggak? Boleh. Bener ya? Loh, angkatan Oke. udara harus cerdas. Iya. Kuda, Kuda. pelumping. Belum ditanya udah main kuda-kuda aja sih. Emosi. Lah itu kekompakan kuping itu harus ada. Saya belum ngomong. Lah iya harus kompak. Anda lihat, semua tentara AU disiplin semua. Wow. Tidak terkecuali. Anda lihat, prajurit TNI Angkatan Udara tuh rapi-rapi semua dimasukin bajunya tuh lihat. Keren-keren. Ini ngomong masalah nasib. Iya. Saya tidak kepingin nasib para prajurit TNI AU itu pergi
perang pakai pesawat, Iya. pulang perang pakai patas. Iya. Pengorbanan pol-polan, penghasilan pas-pasan. Iya. Emang tentara gajinya pas-pasan. Kenapa? Waduh, betul-betulan paling kenceng. Betul, emang pas-pasan. Hah? Pas-pasan. Tanya aja. Jangan tanya. Iya, betul ya? Ya kan? Ya Iya, pas, jangan kayak begitu. pas mau ngapel, pas duit habis. Iya. Ya, Tapi kira-kira memang, begitu. memang tetangga saya, Iya. ini dia berambisi pengen jadi tentara. Obsesi. Obsesi menjadi angkatan udara. Maksudnya bagaimana? Pengen masuk angkatan udara. Sehingga dia melatih fisik dan mentalnya. Oh iya harus. Iya dong, kan ketahanan fisik mental Tetangga perlu. saya tuh. Iya, pagi-pagi dia berenang. 2 jam. 2 jam berenang Pagi-pagi berenang. di air. Pasir. Ya di air. Pagi berenang 2 jam. 2 jam. Siang lari 1000 km. Astaga. Oh jauh amat tuh. Jakarta Bali 1000 kilometer. Nggak usah deng, deket aja. 10 km. 10 kilo. Lari. Malamnya fitness sama nge-gym. Hebat. Itu Besokannya Lulus. masuk. masuk rumah sakit. Kenapa? Tipes. Sekarang saya mau nanya. Di sini kan banyak wara. Kenapa wara kalau bertugas itu pakai sepatu boot? Wah, ini. Ini pertanyaannya mendasar sekali. Ya orang di tanah ya mendasar dong. Sepatu boot kan di Iya, tanah. ini karena itu tugas. Iya. Emang itu sepatu tugas. Yang namanya sepatu bot itu memang didesain khusus untuk tentara. Dari bahannya, kulitnya begitu, ngademin, norak nih. Salah. Kenapa lagi? Kenapa wara kalau tugas pakai sepatu boot? Kalau pakai sepatu kaca namanya Cinderella. Ini biar Anda tahu ya. Bicara sepatu ini. Beta pakai sepatu tentara. Tuh lihat. Seminggu beta jaga di perbatasan. Perbatasan Malaysia Lah. sama Indonesia. Perbatasan. Perbatasan mana? Cawang Cililitan. Itu mau pembatasan. Pemer lu mah. Bicara masalah wara. Ya. Waduh, kalau bicara kecintaan, itu beta paling cinta sama Wara. Beta punya pantun. Pantunnya apa? Sarapan pagi makan bubur. Waduh. Beta lupa di situ. Lu pakai latihan. Sarapan pagi, Makan Makan bubur. bubur. pagi-pagi sarapan bubur. Nah, ini burung pas gelatik. Burung gelatik dimakan buaya. Nah, pas. Saya datang untuk menghibur. Saya yakin Wara cantik naksirnya sama saya. Tumben enak tuh. Ini pantunnya udah salah. Salah. Karena grogi sama wara. Waduh, Oh iya. saya tatap aja udah berlinang. Bulung gelatik. Burung. Kalau masa bulung, Saya kan itu gak bisa, grogi juga pasti. nggak bisa ngomong Dia R. kan cadel. Itu R. Burung gelatik. Kok burung kesana? Burung gelatik baru. Jangan dibalik. Burung gelatik Ah. minum madu. Yang ngasih siapa? Ya maknya, ini pantun. Ah. Burung gelatik minum madu. Iya. Hebat banget. tuh Naik burung. delman ke kota Palu. Iya. Wara cantik aku rindu. Minggu depan kita ke Penghulu. Iya. Kalau begitu kami Trio BG mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.